没了苏皮潘领导的吧？ Kumalo. 领导的吧？ Itum ke lahai rong aso tum ken ke thang ka ching barabi. Ala solo sukevan tanji puke ker tanglo. Nang peni isia kerap nang yi. Kamat haji pasungri kaduk kaveta ne menes naplo. Ihum ahemta pajok de daning. Itu lahai thang biar mau nam sini pilong le kesal sila tolong sini naik pilong hekpo. Ne kopi mana claim alam khan ke me senji phansini ke claim be. Ni aja ta chini ni lo. Nandong si dover kang tung lo.